Өтөкүнөн сахасер информационный бери сахалы тахартын кырагыт студияга Олег Русовлелибин бүгүнү бериге. Жукускайга саңа бир түлөттөр келилер, эки саңа онны бир арылып көтөр аллары котулуска тымныга хайда хүлөлөрүн көрөктүрөм. Бүлү халбакытыгар кийин этити сетимигер холбону олохтоктор сүрүн бопростура. Быйыл 5 жыл кийин сетимиге холбонор үрүтүн билилер. Нэхлинне жарыстак болутун эйөһүн тоскол субсидията үрдебиде. Усалдыңга тутагыз кихи көн алан бэй жалатын арынна. Андойдуга самый улахан Руслан ан сүсүрбө төт самолет Жокускай аэропортуга түскөн. Самолет бортугар эки саңа бир түлөт, онна бир арылыр көтөр ал келле. Улан үйдөгө онна Казанго уулубут бир түлөттөрү комуян таңан баран котулустарга тымдыны тулуярду сохду ден бербет келен көрөктүрөм. Көтөр аллар Росавиация сертификатын аспысылга ылбыттырам. Хотугуна артикул устергар кыхынны солунан тахагахы тахы салганар. Аспы сылыгы тетенгін атаққа тоғы даулахан харгыхы суоқ. Оларын қаллан тұрға мәхеддән уеха қалыма алла еха абый муама усуяна аллара қалыма онна орта қалыма устергар тахагахы тейі бол жоғар улар елар тағыстылар. Бұйылғы айылға тұғын кәшкер бұлаға бұлырынға күддік аномалінай қар қалыңы хоқ. Гынан баран бұл ноябрға, декабрға салас погода тұран онна Тахин би хар түште, кар аяқ болбатах. Бұлырын қай бақыт төт түгіл, кар әл бақыты бұйыл гидрометр тәлерінен екі түгіл, кар әл бақ. Ото бәбіт түгір өл бітіне, кар әл бақ екі түгіл. Оғылыны бейбілі бітігер. Тым бұл мәйдері көрсі бітті ғойдаға мұз чарас, олығын ұлған техника тақсарығар мәйдер. Бүлі ұлығын қалбақы нәхелеген 5 сұғылы кен ететер сетімге қолбанды. Нәхелек жана сұғылаты кен ететі сетімгер қолбанды туғынан тұрсалар. Күн бүгін оту тағы сәрі же қолбанын тұрар, түрден ұл сұғылағы отынан барар. Онуға алттан ар мүлуен өпкерілден қошылынайға бұ күйін үрімен үлеті барда 5 сұғыл кен ететер сетімге қолбанды. Степановтар састарын тухары оғықтан келділер, оғықтарын күнге үсті отталылар, түйет процебінан кыстылылар. Хұл тухары сылайы маскердейіне 12-ен келдеттері, 10-тон бұбарыда белден тұрар босқа болбатақ. Арай бүк үгінде ләк жон кейін ететер сетімге қолбандылар. Оның бенсе ләк Степановтарға олық жақ білді әчіп жәйді. Қыдағы аспытыр атапленек еденде сылашқыл Мұтықым бардын қатшыға тұқты. Білген ұта, маңна деді қатшы төлеқпы болам арат, ән үшуе болар. Онтон үлебетерәне Прасковия Бұйканова Харсырда алты частан оғуғынай дана ағығын сағығарыптен меджеле қайқа ғыласқы қолбону бапыруға сылайы әхил болан еріктен соң үйер. Олда болар қыржағы сынатын күйер бәд бұйыл да әріне кетәр. Ика хакнаха бабут онуады отто турабут онтан бериген түбөдөн аргеме оттан барабыт. Усу хабылына даганы оттолу бакболла да хөрүдү ян бара. Сүлбө кумахнан кыстыбыт, кастайдак пен себин муннаммын. Төгүлүк сыллахмасбын атылхабын. Отойте атыпилене киренере дерим нотто то киренере дилдер эхиле хия кирер дебиттере. Унан быйыл кирере болуден таңараға емненнен үйерегі дәбітті. Үрісің ұртұрар қалбағы әтті үз бұғын әлейінелі ақманны ұтыдағыз же кейін сетімге қолбанын тұрар ұнылға аспыт сылға ұлыз жағалтата Алроса акционерна компания дивидендіттен 5 аңар, оны күтті ұлықтағы жағалта 1 миллионы көрін қочолынайғы үрімен үлеті әбарды, 1 ұқ әбей келін тұрды. Оның бұ күйін 5 ұл сыластыра кейін сетімден келер болды. Александра Хабычарова, Саха телевидениеде, Бүлі. Тілләйі үйінлерінің жарықтыныр ұлықын қағайыстыбаларға сударыстыбаттан өйі біл көрілуіған. Чолан комплекстері тұтуға роскоттарын сүрбе бұрғанының төттірі ғыстарыны лықтырын сөп. Бұты ғынан дойды бір бұтылыстыбатын жағалым бұрай егер ұйылар. Онтон саға сірігер бұ қайысқанын бейділен бағалақ жон. Саңыл саныраллар. Тағыржа 90-ю тұғыттар тұңлығдам, онтын Альберт Ефремов ферматығар тәлләй үйінер. Білігін селіхе тардан аны бір уанчы қонуғынан қомыян ұлан, әтергі дұлы арғыға ұғарлыққа бейдер менен еққа өсіп. Вешенке тәлләй онлық түргенік үйінер сетер әбіт. Вешенке ден тәлләй болы экзотическа күддік көрелер жамнар онына. Дәжі білбәттер бұ, на самом деле, вешенка болы полезный дарабияға. Әлбәк белоқтақ, әткүрдік.
Саха Сиригер Сочча Таргана Илик Хайсхага Альберт 4 жылата ылсыбытам. Бастан чөңөчөккө олордон көрбүт. Сатаммыт, онтон эрдиен жоғыз лабораториялах ферма туттан ыйгы биен киле теллеи ылан сулан халан атыгы тарар. Теллеи үннери ымпыга-чымпыга Карабахам, 12 сүйдбі градус сыласқа тақсар, сөбігер сиктеақ болуқтақ. Аны туран солуамаға үннерелер. Онтын селейін бастан пробиткаға тартаран баран, сиеметін әбеске олардон банкаларға тоңырон кебігер. Мұддық банкаттан әлбәк тақсын сөп. Сүйшікі келі сиеметі тақсар. Ол сүйшікі келі, примерно, 400-300 бейін келек теллеи тақсар. Итерәри теллеи үннери Букатын ошото Роскуата суах диягы табылбат. Бир үксүн Олхинда болу бүтүн дойду үрдүнен сылга бары суага агыс тыгынча тонна шампиньону вешанканы үннереллер. Бу атыга тардылар продукция уанеры брыгана болар. Онын сударыстыва теллеи үннерер бөдөн кайыстваларга 15 миллиард сумалах көмөнө орорго планныр. Улахан промышленный масштабка олорон берилер, ола бетер гектарынан теллей үйнерер булаққа, онына тұғыншынан тоннаны хомуер булаққан айден. Туханнақ субсидияға бұйыл сақысыры тексибетер дағаны жиңыр сағылағын бар. Альберт Этерінен бір блоктан үсанар кейлі теллейі ұлыққа сөп болағына бұжоғыз қосқы 200 блок батыр кықтақ. Білін планируйдуын пока 500 кейлі ұйға. Ага, Антон чей бола аны бир тонна барым. Бекене амтанын миннигеген ахан иемтиете уанатчам. Онан Альберт тыс кыңа теллей үннери саңа уратын ематын тобулан сотору туханыгам. Она ахан силихин тартаран сиеметин үннерен эмие атыга таргатар саналах. Екатерина Амосова, Иван Семенов, Сақат Ливинете, Чыгускай. Нехилене жарықтақ болуытыны өйін программы білігінігір олар елер керен, бәй жалысын арындығы көрілілер субсидия кәмейі үрден тұрар. Аспыт 2-ші 17-ті сылғы Бухайысқанын ұлсалдың ұлығығыр 30 тағыз кейі көме алан бәй жалысын арынна. Евгений Ушниской кыты сатар бәдіп өлігіттен келен ұлыс кейінігер бұрғоңы жоғыз жалатын арынан үлетін сағалабыд. Кені ұлыстағы жарықтағы болу кейінін ехінен бәе жалатын арыны программа керсен, государствадан көмі алан үлелеғы болым дейін әтер. Сыптырын ғытылан беремін, әбітер ремонтынан беремін. Бизнес план көміз кәмін. Ағон 2 тұғыншылақ. Көмені бұдым. Құлыры бәйті тұғыр өлілден бағарар жонға ләғай көмі оңырыр. Николай Аллаунов идетінен үлі бұл баққа сылжан барын әмейі бәйі жалатын арынан білігін автосервис үлілетер чағынай предприниматель. Зағын тестерттен көмі олан тұралы. Құрығы бұры дуынылы бұнын ұлатылан дейі көрді. Құрығын бәйім ұлан қаян граф тұттан Бағын ала бұланы тұнық ұлантарыны қайып, бұл программы барымы олыс үшіп бұлай әдірі жаттаға. Бұйыл республикаға жарықтақ болысыла білдірілінне. Сүрін сыл соры күлетті соқ жон Ақсанын ағайатыға тұғыланан бұйыл идаға өреттеріге, бәе жалатын арыныға олар иылар кетбіттерін тұғынан ұлыстағы жарықтақ болу кейінен салай ачыта Иннокенти Сергеев етіндерді. Бұйылғы өлөбет сүрін соруға дейін бейге олықтағы ачыты промышленнес Сүйтбә өлеті ұлық кейіне ұбәйбіт сұлтыта үлсей бітігер өреттіқті әқпіт. Әтінде сүрінден, промышленнен сонына тұтылы қайысқалырығар өреттіқті әқпіт. Үләләғ болу тұйын бапрос. Маныға жан жарықтақ болу тұғыр ұтылар арас қайысқалақ үләкенен бұйылғы сыл саға күғыларға терек болын. Екатерина Захарова, Владимир Капырин, Саха телевидениеті Усалдан. Әмтенеген адыяр дұробеларының қатчықтақ оғылы ақығылылар жүкөскегі чәпчетелің жиені қортам нәқтірін сөп. Бүгін сәрсірді тоғыстың кейі 5 шас кәдері саяпқаны қомыю e-yakutia.ru сайтқа барыға. Тұту министерстіпеті онына республика тәғи ипотечіні генстіпі бүкінге 2 жаға бидді 2-лі үсті қостақ квартиралары қортамға берілдер. Бұ төлібірге коммуналмен Хынатын бе бұспыппыт, білге әйінін. Бе қостақ квартира найымын хыната 14 тұғынша болар.
2 хостог 16 тагынча 3 хостог 17 тагынча. Он ол генага жилищный коммунальный услуглар кирен жиллар, чөчүктөрдөн ураты. Ол бир чөчүккө бий дополнительный төлөхөнөт. Сайдыр маябыт. Этинлик аттах саңа хахыт күн сирин көрдөм. Саңа сылга 900 тиражта хахыт маялык токтургар күндө белек болду. Сайдар Маябыт қағыты Майя Селенінде муниципалне терілі жағалтадың өбілігінен редактор Анна Климентова бәчәкке бәлемнен тағардылар. Қағыт бастықы нөмірігері Дмитрий Тиханов Майя жағалтадың муниципалне терілі бағылығынан талылығыттан ұтылығыт үлені сырдатан қағыт кәкілдерділер. Бастығы қағылағын болар, оныттын бұ қағыт болар бастығы тақытығыр мәйіс қағына ден бұ жағалтты, ханға жағалтты. Үлетін қамдағын білігінлері, оны серейден бұ кімнің үлелділері ден көрдіруі олар. Қағыт үйге бірді ағыс балағанан бәчәттен тақсыға. Үй егер жағалта, маныға депутаттар, үтчаттар, әпшесіндіктар, тұқ үлені үппіттара бәчәттен тақсыра бұланынар. Бұ қағыт бұт сұғылы соруға дейін оттан жегінен түйі қылларының нәхеліне жағалта туғынан тұғынан тұғы үлелен қамсан, жон нұру тұғығар тұғы толқүйді оларын Қағыт коллектива нәхлені көқті-өқті күттан бейлерін, әтейлерін, саналарын әтелергер бағараллар. Құлғыр бейі бұл әпшесіпіне менене өске дәммет, жоннор гражданскай активностарын тахарамыд, жағылтта оны нәхлені бір сетемге кейден бұл олырор селене бетін, муниципалны тәрілі біт олығы топсарын, жон олығы жағаға топсарын тұғығар үлелеғ бітер көмілі қағыт болу дегенмен. Майя Селенетін олықта ақтыра саңа қағыт бәчәттен тақсыбытын сіңәл біттерін әтәлілер. Эндекетін тегін бұспаққа бәчәттен әлгір бағараллар. Онтан эндекетін мен бұ қағыттан көтебейін үлі бары қайысқатын сұрдаталларығар. Түлбелерге аналақ қолуңқы барын мен әсергейдім. Нәхеліне санатын әтінейте, жағалты бұғарыта, санат астағыта, қағыққы бәчәттінен ағатшы, кен жүлігер тақсыға Марина Трифанова Александр Шадрин сағат левенте мәе қаңылас. Түмікке бүйінгі сүрін тағыры өтер тақсыр материалары сұрда табын. Көңілі суға ендір таксистер, жон олығыр құтталы өскетілдер. Жүкізкенгі жону тахыға бұрабыланы кәр соқпардары кеттейір көрір сұрықтақ, масыбай бір беткені еталылар. Бүгін ұраты қырысынлар сүрдер, оны националай паркалыр күндері, дөйдір дүнәт білетілі. Бойгаға тұқ үлі барады. Нүрбол ұғығар олырар G-WOT коммуналіні қағыстыбай кетігер күсті қайдық барын әрі. Дуық қығығалар балдырай, нәхеліне екенден сөпті өкті қатшылар дұр. Бұт ұғынан бүгін кейі бейгі меріптер көріп. Күнескі сақылы тұлынан соңымы тетеннек салғы беріне Павел Танин ұтар. Болғымта атен мақтанабын, өте өкіні бағаралым. Әтең ұғыл.